M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pa utumiki uno wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku loweruka pa 25 January 2025. Ndipo mpingo ukuchita chaka chakutembenuka mtima kwa Paulo woyera mpostoli. Ndipo leronso ndiye kuti tikutseka mulungu uja wa kupempherera umodzi wa akhristu. Mawu oyamba adzachokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 22 ndime 3 mpaka na 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Christina Sadrak, wophunzira pa St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Salimo ndi 117 ndime 1 mpaka na 7. Ndipo mthenga wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Marko ndi mutu 16 ndime 15 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Paulo adati kwa anthu: Inetu ndiye Yuda, mbadwa ya ku Tariso, mzinda wa ku Silisia, koma ndidaleredwa mu mzinda wa Yerusalemu momuno. Gamalieli ndiye anali mphunzitsi wanga amene adandiphunzitsa kwenikweni kusunga malamulo a makolo athu. Ndipo ndinkalimbikira kwambiri pa za Mulungu, monga momwe mukuchitira nonsenu lero lino. Ndinkazunza anthu osata njira ya Supanoyi mpaka kuwapha. Ndinkawagwira anthuwo aamuna ndi akazi omwe, nkumawamangisa. Mkulu wa ansembe onse ndi onse a bungwe la akuluakulu a Yuda angathe kundivomereza. Iwo adandipasa makalata opita nawo kwa abale athu a Chiyuda ku Damasiko. Tsono ndidapita komweko kuti ndikawagwire anthu amenewa, ndikubwera nawo ku Yerusalemu ali omangidwa kuti adzalangidwe. Pamene ndinali pa ulendowo ndikuyandikira Damasiko, nthawi ili ngati 12 koloko ya masana, mwadzidzidzi kuwala kwakukulu kuchokera kumwamba kudandizinga. Ndidagwa pansi, kenaka ndidamva mawu onena kuti, Saulo, Saulo, ukundizunziranji? Ine ndidafunsa kuti, ndinu yani Ambuye? Ndipo iwo adati, ine ndine Yesu wa ku Nazareti, amene iwe ukumuzunza. Anzanga pa ulendowo adakuona kuwalako, koma mawu a amene ankalankhula naneyo sadawamve. Tsono ine ndidafunsa kuti, ndichite chiyani Ambuye? Ndipo Ambuye adati, dzuka, pita ku Damasiko. Kumeneko akakuwuza zonse zimene Mulungu wakonza kuti ukachite. Sindidathe kupenyanso chifukwa cha kuwala kwakukulu kuja. N'chifukwa chake anzangaja adachita kundigwira padzanja nkumandisogolera mpaka kukalowa mu Damasiko. Kumeneko kunali munthu wina dzina lake Ananiya. Anali munthu woopa Mulungu ndi wosamala malamulo athu.
ndipo Ayuda onse akumeneko ankamutama. Iye adafika nadzayimirira pafupi nane, nkundiwuza kuti, m'bale wanga Saulo, yambanso kupenya. Nthawi yomweyo ndidayambadi kupenya, ndipo iyeyo ndidamuona. Tsono adandiwuza kuti, Mulungu wa makolo athu adakusankha kuti udziwe zimene Iye akufuna, uwone wolungama uja, ndipo umve mawu ake olankhula nawe, pakuti udzandichitira umboni kwa anthu onse pa zimene waziona ndi kuzimva. Nanga tsono ukuchedweranji? Dzuka ndi kutama dzina lake mopemba. Ubatizidwe ndi kusambitsidwa kuti machimo ako achoke. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Marko. Ulemu kwa inu Ambuye. Marko mutu 16 ndime 15 mpaka na 18. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sakakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Okhulupirira azidzachita zozizwitsa izi: azidzatulutsa mizimu yoyipa potchula dzina langa, azidzalankhula zilankhulo zachilendo, ndipo akagwira njoka kapena kumwa chakumwa chotha kuwapha sadzapwetekedwa. Akasanjika manja pa anthu odwala, anthuwo azidzachira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikuchita chaka chakutembenuka mtima kwa Paulo Oyera. Poyamba tiwafunire onse amene mayina awo ali Paulo chaka chabwino cha nkhoso yawo. Ine Paulo ndimamukonda kwambiri. Kwa basi pali zifukwa zingapo zimene munthu amene ine ndimamukondera. Poyamba anali munthu wa choona. Sanali munthu wa uchiphamaso, pofuna kunena kuti mwina iweyo ukudziwa kuti ndiwe munthu wofowoka, ukudziwa kuti ndiwe munthu wochimwa, koma nkumaonetsa kuchita ngati kuvala chigoba, kumaonetsa ngati kuti iweyo ndiwe munthu wabwino, munthu wosachimwa. Paulo ndimamukonda chifukwa chakuti chidwi chimene iye anali nacho asanatembenuke mtima, pakukatenga makalata kwa ansembe, kupita ku Damasiko kuti akawononge anthu onse amene amazitchula kuti ndi akhristu, akawaphe, akawadule mitu. Mukapita ku bwalo la Petro Oyera ku Roma kuja, pamene Papa amapereka maphunziro ake lachitatu lililonse, komanso ngakhalenso la Mulungu amapanga uthenga kwa angelo, ndi nthawi zina. Chaka chino cha Jubilee ya chiyembekezo ndiye kuti pabwalo la pachingereza kuti St. Peter Square pazikhala pozaza, ndithu pozaza. Mukapita kumene kuja mukapeza pali zithunzi zazikulu ziwiri. Mbali ina Paulo watenga chikwanje, mbali ina Petro watenga makiyi.
Chabwino, munthu ameneyu ine amandidalitsa kwambiri, ndipo ndi mmodzi mwa anthu oyera amene ndimakonda. Kuti nditsimikize zimene ndikunenazi, tiwerengenso kawiri monga tamvera. Ndinkazunza anthu otsata njira yatsopanoyi mpaka kumawapha. Ndinkawagwira anthuwo, amuna ndi akazi omwe, nkumawamangitsa. Paulo sakuchita manyazi kufotokoza za moyo wake wakale. Akanakhala ena poti anakumana ndi Yesu, akananena kuti basi ndiye kuti ndife oyera, ife ndiye akuti akuluakulu musandione chonchi, inetu ndine munthu wochimwa ndipo ndinali munthu woyipa wokupha anthu, koma Mulungu anandimvera chifundo, anandimvera chisoni, natembenuka mtima. Ndiye kutembenuka kumene kumafunika inuyo ndine. Ndipo tikatembenuka tisanganenso mbuyo, tisacheuke kuyang'ana uku kuti kuda uja alankhula zotani za ine, poti anandiona ndili kubala, poti anandiona ndili ku prison chifukwa chakuba, kuda uje aganiza zotani. Potsirizira nkukhala kapolo wazoganiza za anthu, kapolo wazokamba za anthu, m'malo moyang'ana kutsogolo mtanda wa Yesu. Sanafune kuzionetsa kuti iyeyo ndi anali wabwino woyera kuposa ena, akuti inetu ndimapha anthu, koma ndatembenuka mtima. Mfundo ina ndiya kuti Paulo zimene iye amachita amaganiza kuti akukondweretsa Mulungu, amaganiza kuti akukondweretsa chipembedzo chake. Nthawi zinansotu ngakhale mu mpingo timatha kuzunzana kumaganiza kuti zimene ndikuchitazi ndikukondweretsa Mulungu, zimene ndikuchitazi ndikukondweretsa mpingo. Mfundo ina ndiyakuti nthawi zina mwina pamene tayiwala Mulungu, kapena pamene tafikapo tikusangalala, pamafunika kuti Mulungu atichite ngati zimene adanchita Paulo. Ndikungwetsa pansi, ndikusanduka wakhungu. Nthawi zina pamafunika kuti Mulungu atikhome nkhonya, kuti tizindikire kuti iye yekha ndiye wamphamvu, iye yekha ndiye Mulungu. Ndiye Paulo ali pa chihachi ulendo pa chihachi ulendo, akuti kukatani kukagwira ntchito ya Mulungu, kukaononga onse amene akutsata dzina la Yesu. Ndiye Ambuye Yesu kugwa pa chihachi chimene iye analicho, kusanduka wakhungu. Phunziro lina limene tikulitola pamenepa ndi pamene tsopano akuti mawu anatuluka. Saulo ifanali Saulo koyambirira. Saulo ukundizunziranji? Kukuzunzani ndinu ndani? Ndinetu Yesu. Mwachidule tidziwe kuti pamene ifeyo tikuzunza anzathu, pamene tikuzunza ena, tikumuzunza Yesu. Chifukwa Yesu ali menemo. Mother Teresa wa Calcutta oyera anali kunena kuti tiyenera kuona nkhope ya Yesu mwa munthu aliyense amene akuvutika, amene akuzunzika, mwa munthu aliyense amene ali ndi njala. Nkhope ya munthu akuvutika, koma tione nkhope ya Yesu imene ikuvutika pamenepo. Choncho phunziro lina ndi lomwelo, tikamazunzana tizidziwa kuti tikumuzunza Yesu. Phunziro lina limene tikutenga pamenepa, ndipo ndinene kuti ndi phunziro lotsirizira pa mawu oyambawo, ndi pamene tsopano anauzidwa Saulo uja, chifukwa anazakhala Paulo atabatizidwa. Saulo uja kuti apite akakomane ndi munthu dzina lake Ananiya. Ndingowerenga pamenepopo. Kumeneko
kunali munthu wina dzina lake Ananiya. Anali munthu woopa Mulungu ndi wosamala malamulo athu, ndipo Ayuda onse akumeneko ankamutama. Pamene tikuphunzirapo chani? Tikuphunzira kuti tiyenera nthawi zonse pamene zinthu zina zache zatichitikira, kapena tabalalika, kapena tasokonezeka, kaya ndi munsembe, kaya ndi musistere, kaya ndi mbanja, kaya ndi kuntchito, pamasoweka anthu ena amene amayenera kuti atithandize kubwereranso mchimake. Anthu ena amenewa kukakhala ku mpingo, ena timawatcha ma spiritual directors. Ndiye kuti atha kukhala wansembe, atha kukhala kapena sisteri, kapena atha kukhala munthu wina ndithu oopa Mulungu kuti atithandize chifukwa tabalalika, talowa mdima walowa m'maso. Kufunika kwa spiritual direction. Uthenga wabwino ndiye phunziro lake la mphamvu ndiponso lalikulu ndi limodzi, kuti ifeyo pamene tinabatizidwa tinatumidwa. Pamene tinabatizidwa tinatumidwa. Tiwerenge pa nthawi yomweyo Yesu adati, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sakakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Mawu awo akuti pitani. Pitani ku dziko lonse lapansi. Pachigirikipo ndi ngati command, ngati kulamula. Choncho Ambuye sakundiuza ineyo kuti pitani, sikuti akuchita ngati kundipembedza, kapena kundinyengerera, kapena kundichonderera kuti ayi abambo Kimu mukapeza nthawi, iyayi mukaona kuti simunatangatidwe kwambiri, ndiye mupangiza kuti mupite mukalalike. Ayi, pitani ndi komandi. Ndikati kwame kucha akangoti chakuti ndi ulendo. Palibe soto nditani, iyayi koma mwakuti, ine koma kuntchito, ineyo koma kwakuti. Ayi, pitani. Choncho aliyense walandira komandi imeneyi chifukwa cha ubatizo. Pa ubatizo timanena kuti timagawana ndi Ambuye Yesu maudindo ake atatu: udindo wa ufumu, udindo wa unsembe ndi udindo wa uneneri. Tsopano makamaka udindo wa uneneri uwu ndi umene timaukwaniritsa pakuchita zimene Ambuye Yesu adanenazi: pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sakakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Choncho aliyense watumidwa kuti akalalike uthenga wabwino. Ndipo Paulo woyera mkalata yake ya kwa Korinto, ndangoyiwala vesi yake, akunena kuti ndine watsoka ngati sindilalika uthenga wa Ambuye. Ndimakumbukira Ambuye malemu Alessandro Asolari amanena kuti iya chigiriki chake pamene patu sakuti watsoka, ndikhale wotembereredwa ngati ineyo sindilalika uthenga wabwino. Ndiye aliyense azikumbutse lero malonjezo amene iye anachita pa ubatizo. Aliyense azifunse ngati mene timayimbira nyimbo ija Ifa Katolika: ndachitapo chiyani ne, ndachitapo chiyani ne, ndachitapo chiyani ne, ndachitapo chiyani ne, ndachitapo chiyani ne pa ntchito ya Mulungu. Ineyo kuyimba anandimana, ndikayimba ndimayimba ngati bemberezi. Komabe ena mwina mutha kundipasa kapena 20% kapena 30%. Ndachitapo chiyani pa ntchito ya Mulungu? Ambuye Yesu akuti pitani. Kodi ineyo pa moyo wanga ngati Mkhristu
ndathandiza anthu angati kuti amudziwe Yesu, amukonde Yesu, ampembedze Yesu, amfalitse Yesu. Amen.